efecto nevera, ¿no? Ahora, pues dámelo, lo del culete. A ver, efecto nevera. A ver. Punto 1. Primer punto. Tomen nota, chicos. Pasos a seguir. Instrucciones de uso. Vas al coche. Fácil y rápido. Vas al coche, coges el gato. Metes el gato. Abres. Abres culo. Metes polla. Saca el gato. Y cuando sacas el gato de sopetón hace culo. Pero tiene que sonar como la nevera, como el cierre hermético de la nevera. Hostia, ¿qué está pasando esto? Sigue, pero... Pero Pedro. ¿Dónde estábamos? Ah, Efecto nevera, pues ya está, cuando te hace... Y tiene que cerrarte como no... ¿Cómo la sacas luego? ¿Cómo la sacas luego de la nevera? ¿Que cómo lo saco? Sí, porque muchas veces al intentar de nuevo abrir la nevera rápidamente no se hace. Vale. Ahí ya es cuando ya empiezas a follar y el culo ya está ahí pegado y Ya se ciñe, ¿no? ya está ahí ceñido y ya está. ¿Y cómo se define ese efecto nevera, Carlos? ¿Ese culo? ¿Cómo se define? ¿Culo nevera? Culo nevera. ¿Cómo se define ese culo? Como ¿Culo pollo? ¿Culo fino? No, culo efecto nevera. Culo efecto nevera. Interesante. Y ya está. Así de sencillo. Oye, en caso de no tener gato, ¿el coche? Si no tienes el coche a mano por lo que sea.